Alicia se pla benguts. Vei dins aquesta pitjuna video un pauc especial anam parlar d'un subjecte que m'agrada, anam parlar de l'iberges negros. Che sono l'iberges negros, d'on venon, on se podon trobar, perché existissu, tot un film de questions e pauc de responses completos. Semblario que totos venon d'un culte dedicat a una diversa maire. Es un culte que pren per origine una divinitat de figure feminine, maire de tutis e de tot enfant lo monde e lo nugris. Porta diferents nun a travers lo monde e las epocos, Isis en Egipte, Afrodite en Grecia, Venus en Italia, Cybele a Frigio. Come forse divinitats paganos, unos bancaire din l'oblit a me la pujada de la tres religios monoteistos. Aquel diverse maire vendrà Mario pel cristian. Picciu rappel, lo culte dedicat a la Belge Maria debute a Efes en 431. Si podem ancora ne trobar vei lo giorn, es tot simplement perché sono vestigi de cresenços paganos qu'han subsistidus fins a nosaltres. Per so que nos concernis, ana nos interessa duos berges negros, una a Toulouse, França, e l'altra a Montserrat, Espanya. Duncos a Toulouse es din lo barri de la Daurada qu'an an trobar la Berge Negro de Toulouse, din la gleisa de la Daurada. Aquella gleisa se sona Nostra Donna de la Daurada o Santa Maria la Daurada. Fuguet bastida pel primer cop al segle V, data que coincidis amb la debut del culte dedicat a la Berge Maria. E ara anam dreit al punt. La Berge Negra de Toulouse li disu la Pulida Brunetta, la que vesets és una copia de l'original. La primera fuguet brulada e la que existis ara és una copia que fuguet creada a partir dels remembres de l'original. La primera fuguet creada al segle XIV, la copia data del segle XIX. És una estatua de fusta. Sa color negra és deguda a la pintura, mas pas un que aco. Se dits qu'abans sa color era bruna, mas a menutense la candelos, sa color s'enfusquet fins a venir negra. Dins son braç esquerre possedis un enu. La legenda dits que possedis lo poder de fecunditats, doncos d'ajudar lai femnos a concebre de mainatges, mas també d'ajudar al moment de jazia. De faig, hi ha una història que conta que un cop era una femna burgesa era a jazia, mas tot se passet pas pla. A la vez, aquella femna demandet a sa serviciala d'anar a pregar la Verge Negra. De segur, tot se passet pla, e per messejar la Verge Negra, la femna li ofriguet un tros de teissut. Aquella història foguet cancanada din tot Toulouse e lo poble tornet pregar la Verge Negra. Ara possedis mai d'un trentenat de fardos e una modista li és atribuïda. E a mai d'ajudar lai femnos, protegis Toulouse contra lai catastrofos como los incendis, lai secados e los aigats. E ara anam parlar d'un altra Verge Negra. Aquela demora en Espanya, din la província barcelonesa. Viu dins un massís montagnol, dins una badia. Aquella badia se sona Santa Maria de Montserrat. La badia fuguet bastida a partir del segle IX. La legenda conta que unes pastres fugueru testimonis de l'apparició d'una luz dibenca e d'un cant dedicat a la Verge. D'angels receru lo massís com una danderesa. Per aquella raó, l'emblema és una resa. Dins aquella badia demora donc la Verge de Montserrat, també apelada la Moreneta en català. És de fusta de pibul e és policroma. Fuguet creada a la fin del segle XII. Elo també porta un nenu, mas lo porta entre los genolls. Dins la religió cristiana, aquò vol dire qu'ofrir son fill al món. Son poder, com la de Toulouse, és dedicat a les femnes desiroses de concebre e de les ajudar al moment de les jazios. E ara anam fa un pitjor joc fals o veritat. Existis pas de processió a Toulouse per la Bruneta. És fals. Cada 10 de desembre, lo giorno della festa dell'Immaculata Concepció, una processió és organizzata per les casenços. Les dues estatues són de la mateixa nautura. És fals. La Bruneta pagela 2 metres de naut, mentre que la Moreneta pagela sonque 70 cm de naut. La gleisa de la Daurada se sona Atal a causa del peix. Ebenu, és fals. Se sona la Daurada perché son interior era cobert de mosaicos d'or. Ara ancora, l'interior de la basilica és de color daurada. Per la protecció durant l'emprenyament, les toulousencos porten una cinta benezida. Veritat, mas es pas ges una generalitat per les toulousencos. Cada femna din lo monde pot demandar a la gleisa de la Daurada una cinta benezida que porta l'inscripció Nostra Donna de la Deslurança a paras-nos. La Moreneta és la santa patrona dels catalans. És veritat, és una icona pels catalans, fa partida de l'identitat. E Nostra Donna de la Daurada és la santa patrona pels toulousencs.
Vos merci de m'aver escutat e vos isi a leu leu.